Mersi, kamarad Osman. Mersi tou bann dimoun ki'nn deranze, inn vini. Nou ena boukou orater set apremidi, nou dernie gran rasanbleman avan dimans. Mo pa pou long, parski lapriyer pou koumanse dan enn dizenn de minit. Ou kone, ena kelke zour de sela, ena enn dimoun ti fer enn kongre, miting isi mem lor sa laplas la. Sa dimoun la, an 2014, mo ti debout kandida isi, sou banier Parti Travayis, MMM. E sa dimoun la, Roshi Bhadain, an 2014, ou fer li konfians. Nimero 18, vot li. Vot trwa kandida, avoy dan parlman, Xavier Duval, Roshi Bhadain, Kavi Ramano. Ou dir, kan ou'nn avoy enn dimoun laba pou al defann lintere. Misie Roshi Bhadain, depi li'nn koumans poz so kandidatir an 2014, ziska aster la, kot ou'nn pase, ou'nn tann larm, detres, plore, destriksion. Li koumans avek BAI. Li koumans avek lafami Rawat. Lafami Rawat dan sa pei la kontrol meyer klinik ki ena dan sa pei la, Apollo. Li kraze, misie Bhadain. Linstigater, misie Bhadain. Kraz Apollo ki ti pou Dawood Rawat. Zordi vande dipin diber. Misie Dawood Rawat ti propriyeter pli gran loto ki ena dan sa pei la, Iframac. Misie Roshi Bhadain vini avek vanzans, avek Anerood Jugnauth, avek PMSD, avek Soodhun, kraze Iframac, vande loto, partaz so loto, partaz so dibien. Boug la ti nimero 1 dan mebleman dan Moris, Mammouth. Kisannla pa'nn aste meb kot Mammouth? Kisannla kan inn marye, pa'nn fer enn ti lavansman kot Mammouth? Boug la nimero 1 dan mebleman, kraze, zete. Boug la nimero 1 dan BAI, dan lasirans, kraze, zete. Zordi, Roshi Bhadain pe vinn dir ou vot li, li pou sanz lavi. Li'nn fini Betamax. Li'nn fini Betamax, zordi det lor ou latet. Zordi 5 miliar lor ou latet, akoz misie Roshi Bhadain ek so bann Anerood Jugnauth, so klan lakwizinn. Zordi pe vinn dir ou revot li. E mo'nn get enn tigit. Zordi dan Quatre Bornes kan nou pe pase, pa vinn rakont nou zistwar, hein. Roshi Bhadain ena lamone. Li'nn bizin depans plis ki 10 a 12 milion roupi dan sa kanpagn la. Zordi pe vinn dir ou non. Bann ti azan, bann ti zenes, bann ti breter, breter, pe donn enn ti 50 roupi, 50 roupi to fer eleksion, kouyon. 50 roupi to fer eleksion, to vinn montre nou zistwar kouma fer grimas, ki nou pa kone konbien inn met latwal, nou pa kone konbien inn met oriflam, nou pa kone konbien bandrol, 10 a 12 milion roupi. E la ou poz ou kestion. Enn boug trwa banane, Parti Travayis, konbien banane ou'nn ti get nou kartie zeneral? Dakor, nou lamone bloke ar lapolis, nou kof laba. Me selman trwa banane, to'nn vinn enn politisien ris. E ler ou get komision danket lor Britam, mwa mo dir li laverite, mwa. Mo poz mwa boukou kestion. Kan komision danket leve, 4.5 miliar, mo pe bien dir la, hein? 4.5 miliar vinn 2.5 miliar, to pe ankouyonn kisannla dan sa pei la, la? Mo poz mwa lakestion, eski lamone Britam pa pe fer kanpagn elektoral dan sa pei la? Mo pe poz kestion. Lor Stri Consulting, kouma ti apel sa proze la? Heritage City. Ti manze, bizin fer Heritage City. Anerood Jugnauth bizin pou fer enn moniman pou li. Dilo pou koule, kouma dir Bollywood. Dimoun pou al danse laba. 48 milion roupi pey konsiltan. Stri, kouma apel sa? Stri Consulting. Anfin, enn kouyonad consulting mem. Be lamone Stri Consulting. Bhadain bizin vinn dir, eski li dan kanpagn elektoral? Lamone Apollo, Bramwell, Omega Ark. Evalie pou plizier miliar roupi, misie Bhadain. Vande pou 900 milion roupi. Lamone la dan kanpagn elektoral, misie Bhadain. Dir wi ou non. Zordi, ou kone kot Bhadain pe reste? Deryer li vinn demanti dime matin. Ou kone kot Badin pe, non, Badin pa pe res Albion. Badin pe res dan Quatre Bornes. Badin pe res dan apartman enn bookmaker dan Quatre Bornes. Dime matin vinn dir fos. Kan to dir, si to dir fos Badin, mo donn twa nimero apartman la. Kot to loto garde, ki nimero lasam, ki apartman, ki sekirite, sak kout to loto rantre, wi ou non. Enn bookmaker inn met so apartman a la dispozision de misie Badin. Nou poz nou. Non, sa pa nou zafer. Nou, ou kone, travay zame louk dan linpos li, hein? Sa pena dan nou sa. Zordi ou poz ou kestion, kouma enn kandida dan sa eleksion la pe kapav rivaliz finansierman avek bann parti ki'nn fer 50 bann ane? Zordi li vinn isi, li vinn kritike, li fer akizasion kont Dokter Ramgoolam. Dokter Ramgoolam ase gran, nou lider ase gran pou reponn li par li. Mo pa pou reponn li, mo dir li selman, Badin, si vremem to met, pa met sa to kalson, to met to sort par tomem dan gramatin. Mo pa dir enn lot zafer. Al lapolis, al ICAC avan eleksion, parski tou sa ki to'nn antreprann, to'nn detrir. Tou sa ki to'nn fer, to'nn met destriksion, to'nn met dezolasion, to'nn fini dimoun dan sa pei la. Zordi pe vinn rod sinpati. E limem ti gran Manitou. Ou kone ou, Badin ti ena enn biro dan kazern santral, dapre sa ki nou tande. Lapolis mem pe dir sa, hein? Enn biro dan kazern santral kot li Rista Fisel. Ki li pa'nn fer? Komie kes li pa'nn mete? Pa ti met kes? Ankor rapel? Ti met kes kont Dokter Ramgoolam lor zafer later. Kes ki'nn arive? Roule, roule, mansonz, kes reye, Badin manter. Pa ti met kes lor Betamax, bann zenn? Kes roule, kes roule, kes reye, Badin manter. Pa ti met kes lor bann tifi BAI, kouma apele, bann tifi Rawat? Trenn zot dan lakour. Ris zot. Amenn zot lakour. Imilie zot. Mo pa ti pou kontan mo tifi pas koumsa. Personn pa ti pou kontan so zanfan pe pas koumsa. Personn pa ti pou kontan parski ou minis, parski ou ena pouvwar, parski ou ena lamone, parski lapolis dan ou lame, ou ris zanfan dimoun, ou trenn zot, ou imilie zot. Kes reye, Badin manter. Difri, ki pa ti dir komision patati patata, amenn Dokter Ramgoolam lakour. Kes reye, Badin manter. Lor bann zenn mo'nn dir ou. Lor Anil Bachoo. Tousala, pa fer erer lor la. Dimoun ki'nn tir lafisel ladan. Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth, Badin, Ringadoo. Pa ti amenn kes kont Anil Bachoo. Kes reye, pa ti amenn kes, Badin manter. Tou sa ki li'nn rod antreprann, tou inn kraze. E zordi so vre vizaz pe paret. Lor bann Zan Rawat. E ou la, travay zame ou ena sa. Dominer nou napa fer koumsa. Trenn dimoun dan lakour koumsa nou napa fer. Travayis pena sa mantalite la. Kes reye bann Zan Rawat, zordi domaz lor domaz. Anketer Badin inn ariv alafin so sime. Anketer Badin inn ariv alafin so sime. Roshi Badin inn tro detrir sa pei la. Roshi Badin inn tro amenn larogans dan politik. Roshi Badin inn krwar li mari pei la. Roshi Badin inn amenn finansman parti politik dan enn fason okilt. Kan ou get so roulman, kan ou get lafer Britam, kan ou get lafer Sri Consulting, kan ou get Apollo Bramwell kouma inn vande, kan ou get misie Badin, so lantouraz, kan ou get so bann dimoun ki li frekante, ou napa kapav dir ki sa boug la enn boug klin. Mwa mo dir li san per. Si vremem, si vremem li ena kouraz, dime matin li al CID, al met lanket, al ICAC, al dir ki ena ki pena. Pa vinn montre fim lor slide, apre to vinn fer krwar kouma dir laverite. Isi dan nimero 18, mo lapel, ou napa kapav fer konfians enn dimoun ki'nn detrir ou pei pandan 3 an. Ou pa kapav fer konfians enn badin ki pa kone kot so lamone sorti. Ou kone sa, sak baz badin konbien pe gagne? 15 000 roupi par zour. Kapav. Kapav. Li pou dir, enn baz badin. Ou get sa bann zenes otour badin, ki li pe fer ar nou zenes zordi. Li pe anbet dimoun ar labier, li pe anbet dimoun ar labwason, li pe anbet dimoun ar larzan, li pe peversi sa pei la. Badin, eleksion le 18, le 17, le 18 gramatin, kas bwat, fode ki badin disparet pou dan sa pei la, e nou kamarad Arvind eli. Mersi kamarad.